Seo chuid de scéalta na seachtaine Tuairisc. Fuair John Bruton an tíorthaoiseach agus cheannaire ina ggéal buas an seachtain seo tá chuirsís agus analís an againn faoin na héal sa flitíocht. Bhaile de lucht na teanga ó thuaidh an drochús a bhí ag an géalaigh san aimimenas nua, ba úidir allmhór imní é a dear an drám dearaglann gur ceapú airí ón DUP sa rinn pobal agus sa rinn éideis an darann is mó bhfuil cuairimí na géalaigh orthu. Trid gach le bheits ag lucht na teanga ó thuaidh lena gearta teanga bhaint amach a dúrú. Ag fannacht ó thuaidh tá plán ag fáras na géalaige inad nua géalaigh a bhainú a larchachar bhealh farste de réir ála seo Tuairiscí Ward an áiris. Tá planan ar bunig an agréad inad nua léir bhínithe don géalaigh a bhainú a bheits díirithe ar dhuine nach míon fáil acu ar an géalaigh. Tá tafadú a dhéanú ag lucht plana le teanga ar na cainsirí dúthasacha dearnacha in orthu na Gaillimhe. Bhí an táhair am galanéanach le agus bualadh le cuid na cainsirí géalaige a tá fágas na cheantar géaltaide in Gaillimh thir. Agus in ar sráid leithreach bun fiche cethir an seachtain seo bhí píosaigh John Downing faoi bharrta áfrithe éireide an Aontais Eorpaí. Bharrta tá ag spargú chiútaíochta don drámatá a bhhad amach ar an éiti dheis. Agus ar deir meta an cólacht ar lá Facebook agus Instagram, go méid deisina aontaithe don géalaigh ag baint le spéaclaí nua réalteachta fíorú le acu. Dúirt dúilta ó Bryn ceann Bartas Publi ag meta an dhearan le coiste iireachtas na géalaige an seachtain seo. Nach fad a bhhain an lá go méid fólamúir a géalaige i gcul chun na géaltaide íonam is míon lá ach péire duna spéaclaí fíorúla a bheith acu. Agus tá chaill ar Tuairisc.